Si tu lavarropa comienza a hacer el tipo croc croc, eh, es que están rotos los rodamientos, se te puede haber quebrado el eje. Y hay que tener cuidado en estos casos si la seguimos usando porque podemos romper la cuba. Y otra cosa es que hace el direct drive, tiene el motor acá y empieza a perder por el medio, por acá que no se ve, empieza a perder agua. Y podemos romper el motor inverter, ¿no es cierto? En otros casos, cuando los otros motores están acá, pero siempre está esto que cubre. Cuando cae agua, cae para los costados. En cambio, en este no, directamente cae al motor inverter. Este es un LG Direct Drive.